kembali dengan aku Shayna. Welcome to my channel. Hari ini aku mau ambil diskusi lagi. Tadi sih gak kecukupan videonya, jadi ini diskusi kedua. Ini dia jumbo panda band. Ini nih setangan aku nih, setangannya. Nanti yang watch YouTube channel aku, jangan lupa teman aku namanya Kalisa dan Aura. Dan Andriani itu teman saya, dan itu doang. Itu teman saya yang punya YouTube channel, dan juga teman kakak saya namanya Fun Out Trip, FAN spasi out spasi trip. Jangan lupa ditonton ya. Kalau tidak ditonton, saya nggak mau itu syuting. Aku sekarang punya YouTube channel baru namanya Shayna Putri, karena udah diganti karena mama aku bilang ini nggak boleh. Gak apa-apa sih, ini seru banget ya guys diskusinya. Dan jangan lupa like, comment, share, subscribe. Dan ini dia diskusi. Dan habis itu ya guys, nanti